Saya akan melakukan tindakan prosedur batu efektif pada Bapak Karman, umur 40 tahun, di ruang Cempaka. Adapun alatnya tisu, bengkok, pengalas, pot seputung, air hangat. Selamat pagi Bapak, saya perawat Alicia yang berjaga shift pagi dari jam 7 sampai jam 2. Saya perawat Alicia yang bertugas shift pagi dari jam 7 sampai jam 2 siang. Saya akan mengecek identitas Bapak terlebih dahulu. Dengan nama Bapak siapa ya? Bapak Karman, umur, alamat, benar ya, ini dengan Bapak Karman, umur 40 tahun, alamat Mojosongo. Di sini saya akan membantu Bapak melakukan prosedur batu efektif. Sebelumnya saya akan melakukan dan membantu Bapak duduk dengan posisi semi fowler. Terus ya Pak, mundur. Selanjutnya Bapak ikuti prosedur dari saya ya. Tangan kanan diletakkan di pundak sebelah kiri, tangan kiri diletakkan di atas perut. Saya hitung sampai 3 kali, nanti Bapak tarik nafas, lalu saya hitung lagi 3 kali, Bapak hembuskan ya. Tarik nafas, 1, 2, 3. Hembuskan, 1, 2, 3. Baik Bapak, saya akan melakukan latihan prosedur batu efektif pada Bapak sebanyak 3 kali. Yang ketiga nanti Bapak dahakkan. Tarik nafas, 1, 2, 3. Hembuskan, 1, 2, 3. Baik Bapak, saya akan memasang alat pada Bapak. Bapak tarik nafas ya, lalu hembuskan, 1, 2, 3. 1, 2, 3, hembuskan. Kenakan. Mengalir hembuskan. Baik Bapak, prosedur sudah selesai. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Apakah yang Bapak rasakan setelah dilakukan prosedur? Berdiri siapa? Baik Bapak, setelah 2 jam lagi nanti saya akan kesini mengukur detik Bapak. Bila tidak ada yang ditanyakan, saya pamit.